fun run ken tree growing activity baligi anay sayangkat iti probinsya ti Kalinga kaspaset ti National Disaster Resilience Month. Ken 25 ala Trinidad Transport Workers agnomar iti tupad tuloy pasada program ti Dole. Dayta kanda dumadamag iti report ni Angel Kim Pengosro. Baligi tinaisayang katafan run ken tree growing activity kaspaset ti National Disaster Resilience Month, Nutrition Month ken Cordillera Month celebration. Nasurukan na magasot ng individual ti pimasot iti nasaong aktibidad, bayat nga na magasot a seedlings ti naimula iti nasao adiso. Sigon ni Governor James Iduba, panggap ti aktibidad a lumawa ti mamulaan iti kayo para iti climate change mitigating program ken mapasaya at pay ti aglawlaw. Impanamnama mo ti Philippine Army akanayon daan nakasuporta iti anyaman nga aktibidad ti probinsya. Makakaasa po kayo na ang inyong Philippine Army ay tuloy-tuloy ang pagsuporta sa lahat ng mga programa na patungkol sa pag-alaga ng ating kalikasan upang sa ganon ay magkaroon ng isang matatag at resilient na probinsya ng Kalinga. Iti Benguet, ipatungpalan ti Department of Labor and Employment Cordillera titupad tuloy pasada program apag numaran ti 225 ala Trinidad Transport Workers. Ti programa kat maitunos iti Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport. Kabetan na, sa 18 a proyekto ti manamnama amanugyan itaabulan kalpasan tinaisayang kata groundbreaking dagiti proyekto iti probinsya ti Benguet. Kadagitoy a proyekto nga daan iti budget allocation a 135 million pesos, 8 ti para iti panakatarimaan ken panakaisubli dagiti agdama a communal irrigation projects, tapno ma-rehabilitate ti sangagasot nga hektarya ken maisubli ti 72 nga hektarya. Bayat at isang apulog at para iti small irrigation projects, apakairamanan ti talo a solar-powered pump irrigation project. Talo a proyekto ti masarakan iti Bugyas, 2 iti Kabayan, Mangkayan, Tuba, ken Bukod. Bayat sa gaysa iti Atok, La Trinidad, Sablan, Tublay, Bacon, Itogon, ken Kibungan. Iti Mountain Province, tapno may panamnama ti linak ken kapya iti probinsya, nang ipasdek ti Provincial Advisory Group on Police Transformation and Development, iti closed circuit television units iti munisipyo ti Barlig ken Natonin, iti sidong ti Project Eye on the Road. Panggap ti proyekto apagtali na eden ti kapya babaen iti panang pasaya at da iti crime prevention, mapasaya at iti traffic and incident monitoring ken dadto mapay. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian.